Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi
hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Tess Boriga, Ma'am Minda Borromeo, Maria Elena Yamamoto, kay Mitch Apiman, Sir Mon Calleja, good morning, Sir Dick Damaso, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Morning po Ma'am Cheryl Brobio. Kay Cha Army, good morning man. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Nganyang pungal daw kita nin Miyerkules na, Wednesday. Petsa 18 na kita ngunyan kang bulan na Septyembre taon 2024. Back to school na tabi mga tugang an sa tong mga estudyante. Lifted na po. So mga class suspension, kaya puro kawan na tabi nindo sa indong mga chikiting. Dapat yaw na sa school nga ni dapat ano. Mga tugang, mga kabayan, sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan tabi kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, Ma'am Mirna Rialobit, good morning, watching from Quezon City. Oy, mga tugang duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 18. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggan nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Tawara man po kay bang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na. Amen. Amen. Salamat Lord. Thank you Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaom mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bala ka na tabi Lord ha. Bahala ka na tabi Lord sa mo. Igiya mo na sa nakamikan sa muyang mga gigibuhon. Tangani po dahil kami magkasaralayo. Thank you Lord. We love you Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini.
ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Good morning tabi kay Ma'am Riz Buhay, Sir Javier Bunsa. Kasubago pa sa mga apo ko na sa school. Iyo ta so iba may klase na alas 6. Di dapat alas 5 pa sana pasiring na sa school. Ati salamat kita tamagayunan panahon. Medyo kalmado man, kalmado. Maski nga ni kasudma puon Lunes, sundo Martes. Magayon man sa panahon. Yan da tabi ang teknik digdi sa probinsya kang albay pag isuspender ang klase. Minagayon lugod ang panahon. Pero ngaya bako suspindi ngaya so balon. Tama na maski na nga ni suspindi so mga estudyante yaon sa SM. Yaon sa mga mall. Managuruli. Roman baga sa mall. Sabi nga ya, suspendido ang klase pero yaon sa mall sa mga estudyante. Bako suspendido so allowance. Logi na naman sa mga magura. Ma'am Gina Balangat Balistoy Kapos, good morning. Kumusta tabi? Nakapapasiring na tabi susendo mga chikiting sa eskwelahan? At back to school na. Magayon so nagkapirang banwa na di araw kan Legazpi City dahil man nag-suspend kang klase dyan sa Banwaan kan Tiwi and Malilipot. Dahil nagsuspender. Diretso. Di maraisin data may duwang aldaw na doro-diretso. So, mga nagsuspindi, mahabol kan sa indang apod kayan. Mahabol kan sa indang ituturo. So, mga maestro tabi, Madam Tuaso. Back to school na si Ma'am Tuaso. Uyalat ka pala, nakuha nindo sa indong sildo. So, mga teacher. So, differential nindo. Ano pa nga ubos na? Natipon-tipon baga di poon January sundo August. Ang sabi baga kang DepEd, itataongon niya na bulan kang September. Ano tabi? Itaon na tabi sa indo. O to baga ngaya, luminayog na. Pinambayad sa na ngaya sa utang. Dahil bali ngaya tabi, Ma'am Tuaso, nakabayad lamang. Tunaw na daan. Ay bali, at least nakakuha na. Ngalatunta naman kay ni tabi, Ma'am Tuason, so bonus. Oy, mga tugang, 98 days more to go before Pasko na, Sincha ko. Papasko na pala. 98 days na sana. Kaskaso ng panahon na di.
Pa-shoutout na tabi sa mga dyan po sa Namanday, Bakakay, Albay, ang Bitito Blanca Flor family. Sabi ni Ma'am Gina. Good morning tabi sa mga taga Namanday. Gari magayuno na dyan. Nadadangog ko daw yan na Namanday na. Nano gari mga maurag dyan sa mga resort. Dyan sa Namanday, dyan sa Bakakay. Gari may nadadangog akong maurag dyan na resort. Kang inot kaya naabot ko ang lugar na iyan. Darai pa lamang ki mga resort dyan. Ngunyan, may nadadangog ako, may nahiling ako sa Facebook. Mga marayo na. No rin daw tabi kita dyan makapasyar, Ma'am Tuaso. No rin daw kita makapasyar dyan. Dyan sa nangyayag kita sa libre. Dyan sa salog ngayon kang balsa. Iwa. Ano ang mga riparo tangon niya na Miyerkules tabi mga tugang hoy lifted na po lifted na po sa mga class suspension. Angon niya na daw. Kaya lang tabi uni na naman sunod-sunod tabi sa mga scheduled power interruption kang NGCP and Alico. Mala sa Biyernes alos gabos dyan sa First District pwera kang Santo Domingo gari 10 oras ang da kuryente sa Biyernes iyan. Ano pag-arog kan masuspend naman kang klase? Minasuspend baga kang klase ta mainiton ngaya sa mga estudyante dahil electric pan. 8 oras ay 8 oras 10 oras po na alas 8 nin aga sundo alas 6 nin hapon sa Biyernes po yan September 20 apuera kan Santo Domingo Tabaco All Feder Tabaco Substation tapos dyan sa Malinaw Substation. So halos sa First District da kuryente sa Biyernes. Maray kayo ni magpasiring duman sa Namanday. Bata na sanay nakuta ako na daing klase. Yung bagadi kudi maski ngani baga ang mga teacher bagadi maski daing klase dakul ang pigpapagibo. Dakul bagang pigpapasubmit sa indo. Iyan ang problema. Di ka man maka-relax lamang, makapagrabas-rabas. Taday ka mong klase, huni, masubmit ka mo ki kung ano-ano. Irak man kan mga teacher. Maray nga ni, taday ko naging teacher. Good morning, Tabi. Ma'am Mary Grace Caudilla. Good morning databi sa gabos na nagdadangog sa programa mo, sabi yan ni Mary Grace Caudilla. Diyan po sa Banwaan kang Tiwi. Diyan sa Banwaan kang Tiwi, dahil man nagsuspender kang klase po kan Lunes. Pahit sa nasukralasi. May nahilingan ako dyan sa nagpasiring pala na ako dyan sa Tiwi Kasudma. Diyan baga sa may tinampo along parte kang Burabod and Tiwi Albay. Iling ko dyan, susdakulon so binalad sa gilid kan tinampo Kasudma. Yogon man. Suspend so klase kang ibang munisipyo. So tiwida bakong nagbabaralad gani sa tinampo. Maura. Oy, Sir Alan Nebreha, good morning. Ano paan sa toya mga riparo ngunya na Miyerkules si Governor Grex Lagman. Nagpahayag na da tabi mga tugang mga kabayan king kahandaan sa posibleng paglansar kay ni bilang gobernador
ka ang probinsya ni Nalbay sa 2025 midterm election. Nagpahayag na kikahandaan. Ibig sabihin, makandidato para gobernador. Iyo sige, tatad-tad pagurulayan tayan. Uy, mga tugang ang LGU Malinaw. Nakaresibitabi mamtuaso nin 3.7 million. Ayuda para databi ini sa 129 na benepisyaryo kang dole. O ining pigapod na Integrated Livelihood Program. Ay maswerte ining 129 dyan sa Malinaw. 3.7 million. No rin man daw kita kay ni matapuyasan. Dahil lamang kita pwede dyan sa tupad o kaya sa akap. So iba kaya durubli na. May tupad na, may akap pa, may purpis pa. Durubli na da. Pero ang sabi, so iba, kasusyo ko ngayon digdi sikap. Kasusyo ko ngayon, ini ngayang nakalista na naman niya ako sa akap. Sabi nga sa ko ni Kap, banga ngaya kami pag-payout. Manggad na baga ngaya. Nanggad minapaw dyan si Kap. Kaya man pala niya permi ka nasa listahan. Ay pangyayari. Oy, mga tugang, ang Malilipot Albay, top 8 po sa National Top Performing Provinces, Cities, Municipalities in Strengthening Local Government Finance for Fiscal Year 2022 to 2023. Congratulations po sa Malilipot Albay. Yogon mo iya. Oy, Sir Mox, maiba po sa mo nga ni makaiba katabi sa Namanday. Sobrang gayon duman. Promise po, pwede katabi magduman sa extension kang Namanday Resort. Draw Resort and La Consolacion Resort. Iyo no rin makutabi, Ma'am Gina, iiba lamang duman dyan sa mga resort dyan sa Namanday. Maski bako sana duman kita sa resort, tamahal baga dyan ang bayad. Duman sana kita sa gilid-gilid. Ma'am Mercedes Perez, Ma'am Nilia Marcaida, duman sana kita sa gilid-gilid. Dahil kita malawag duman sa mga resort, tamahalon dyan ang bayad. Duman sana kita supig pagkaan, supig bubulusan kan tubig. Duman sana kita sa libre, taday kitang pambayad. Paibahon man tabi nindo ako, kung ilibre nindo ako, okay sa kuya. Pero kung mabayad kita, dahi man kitang pambayad. Bay na. Duman sana kita tabi sa libre. Iyo, tamaga yun baga dyan ang dagat sa Namanday. O, duman kita sa libre. Tamang kaipuhan na magpasiring kita sa mga maurag na resort. Taday man kita kipambayad bagat. Bagong iyo tabi, Sir Mawi Damo. Good morning tabi sa mga taga-Tiwi. Sabi ko na nga ni Sir Mawi, maurag sa Tiwi. Sir Mawi, maurag sa Tiwi, tayo nagsuspender kang klase. Di at least so mga estudyante, dur-diretso sa klase. So nagsuruspender kang klase, mahabol sinda kang ililecture ni na duwang aldaw. Mabuhay tabi ka mo dyan sa Tiwi. Kasudma nga ni Sir Mawi, pasiring ako dyan sa Tiwi. Kaya lang dahil ako naghapit dyan sa may munisipyo. Maorag sa Tiwi, sa gilid kan tinampod ako nagbabaralad ki paroy. Pero sa ibang lugar, suspendido sa klase. Maorag sa Tiwi.
ibig sabihin, maray so panahon sa tiwi. May nagbabaralad nga ni. Sir Maui. Good morning, sabi sa mo, Sir Maui. Sabi kang... ay ba? Sabi ba, parehas man tabi naman sa syudad kan Legazpi, adi. At least napapag-adalan. Kumbaga, bako yan nga na nilingin nagsurospinder sa ibang munisipyo, maarog ka ma. Science-based ang basihan sa pagsuspensyon. Tama. Lingonin do ang kamugtakan dyan sa indong lugar. Talokalize gani, kundi sa iba bagang munisipyo. Pag nagsuspender sa iba, masuspend man nga kita. Nagsuspend din nga sa kataning tang munisipyo. Tapos ko korulito na kan, ano nga yan, Mayor? Dahil ka pa may nasuspinde. No. Dapat pigaadalan man agad na maray. Adi, marog kaya. So, at least diretso sa klasikan mga taga-tiwi. Estudyante mo palang tabi, Sir Maui, so chikiting ko. Ang professor ko ngayon, teacher ko ngayon, si Sir Maui, si Sir Manuel Damo ngayon. Diyan sa Tiwi Community College. Estudyante mo si Sir. Mabuoton niya ako, mabuoton ka da, Sir. Sir Maui, mabuoton ka da, sabi kan chikiting ko. Bata dahil may ito nagkakaalo. Estudyante mo pala, Sir Maui, dyan sa TCC. Sabi ni Ma'am Gina, sa gilid kang White Beach. Basta dyan, sa libre na kita. Dahil man kita kipambayad, bako man kita mayaman. Mabaralon sa nakitang kamuti. No. Bako ngayon tabi, Ma'am Cecil Nolasco. Diyan sa apod ka ini, diyan sa Peso Office kang Tiwi. Sabi ni Sir Maui, Ma'am Cecil, iba man gayod so sip sa imo. Ay bako man ito tabi, Sir Maui, puti kon so estudyante ko, so chikiting ko, mabuoton ito mala, di nga nagtatarap. Ay nagkakaalo. No. Gariman giraray tabi, Sir Maui Elementary. Bata sadit-sadit sana. Gari baga elementary, aki man giraray. Na aki good morning tabi sa mga taga-Tiwi Kasud maali ako dyan, Sir Maui, dakol so mga nagbaralad dyan sa gilid kan tinampo. Lang pag anong banda mga alas 11 nag-uuran dyan sa may parting pudkayan, ano nang barangay Sunagihan ko, Kararayan, tama ba? Sa inutan kan Libho, nag-uran dyan sa may Kararayan, pag abot dig isa may naagas may niton. Dyan sa may parting naagas, pasiring dyan sa may pasiring na dyan sa may sentro kang Tiwi, dakol so nagbaralad. Mala yan. Ay, man baga nag-uran. Pero may mga nag-uran na parte. Baka siguro duman sa may parting inutan sa Huruan. Duman sa Aplan, nag-uran kasudma. Kamala dyan sa may Kararaya, nag-uran. Pagabanti ko digdi sa may Kuro-Kuro. Dahil na digding uran tabi, Sir Maui. Di dahil man nagkadurumog so mga nagbaralad ki Paroy ta nag-aarani na pero yun na nga niya supig tatakutan kan sa tuyang mga kababayan so mga parauma tabata ngaya madali na kaming mag-arani di surunod-sunod pa baga Aramon tatod-todon magiging kamugtakan kang panahon na may surunod-sunod na mga bagyo kaya nahadit mo niya sa mga parauma tatabata maarani na. Delikado ngaya. Maray so iba tabi, Sir Maui dyan sa may parting Tiwi
nakaani na. Nagbabaralad na nga ni tabi tsa tita verses. Nagbabaralad na kan sa indang paroy. Kaya lang gurano na ngunyan daw ang paroy yadi, ang bakal kang paroy. Taang bagas iyo manggirari ang presyo. Nagpaparahanap nga ni ako ki bugas. So pigsasabi bagang 29 pesos ang kilo. Diyan sa kadiwa ng Pangulo. Dahil man ki bagas-baga dyan sa kadiwa ng Pangulo. May bagas 48, 50. Bako man so bagas-bagas so sa kadiwa ng Pangulo. Para man tabi konsdyuan loyo. Sabi o garing igwa dyan ki bagas na 29 pesos ang kilo so sa kadiwa. Mala yan ang tigtitinda baga dyan 50 pesos manggirari ang kilo. Ay inay. Para hanap ako kay itong burubarato lamang tayong bakalon ko. Ay manggiraray. Ano yan mga kurukadiwa nila? Sabi o garing may titinda dyan na buga. Ay pangyari 50 pesos manggiraray ang kilo pero dyan sa kadiwa pigtinda. Kadiwa ng Pangulo. Maray pa so nakaaging anini so tarabangan karaban dyan sa Malinaw ka nakaaging Biyernes. May libreng bugas duma. May libreng bugas. Angat ang lahat. May libreng bugas duman. Makonswilo ta. Ang nagkahiraling ko nagpirila so mga taga-munisipyo. Ay pangyari, gusto ko man ko ta magpila. Pero sabi, may ticket niya sir. Ano ya ako? May ticket pala. Ito palang ka naaraman ko. Dahil man kitiket. Pumila ka ba? May libre kang bugas. Sayang. Ay pangyari. Sayang lamang. Lamang kita nagka-libreng bugas. 5 kilo man ko tayo ito. Ang 5 kilong bagas, kung alimbawa apat sa na kamo, kamo mag-agom, tapos may 2 kamong aki, ang 5 kilo, saron si mana naman iya. Saron si manang konsumo naman ayos na baga. Bako sa ining programa kang sa tuyang gobyerno, ining kadiwa ng Pangulo, kadiwa ng Pangulo yan. May mga nadudumanan talaga ko. Wala man ki bagas na so, pigsasabi nindang 29. Pero yung kasabi-sabi sa mga programa baga, lalo na pag naglo-launching kang programang iyan, nadigding nga ka mo makakabakal ki mga baratong bugas, mga paninda dyan sa sendong lugar. Digding nga nindo mababakal barato. Parehas man sa nasasaon. Katita. Barato pangani sa night market. Barato pangani sa night market. Ay pangyari. Barato pa sa night market. Tita ba kung dyan ka nagsasaod sa night market? Barato pa. Una ko baga barato lamang dyan sa kadiwa ng Pangulo. Arias man pala. Magayunon sana ang pagpaliwanag sa programa. Gayunon pagdangogon. Biyo man ang nagpapaging ang talinga ko. Tadigding yan nindo mababakal ang mga pangangaipon nindo sa oral daw. Barato. Mala yan. Suboga 50 pesos ang kilo.
sa mga gulayon, sa mga produkto kang barangay. Dahil mantigtinda dyan sa kadiwa, tatigdara duman sa night market, duman masulong oh. Madalion nga duman maubos sa night market ang tindami, sir. Awiyo. Minsan nga ni piparakyaw nga yan. Ay napangyari. Dapat duman ginibos sa kadiwa, di? Duman sa night market. Ang tunay na bararato. Oy, mga tugang 36 minutos. Lipas na tabi ang alas... Ano nang oras? Alas 7 ni morning. Pasalamatan tanan mo sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo asin ripat. Oy, salamat po sa NBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Madam Maylin, salamat. Ohayo gozaimasu. Ingat tabi permi. Oy, speaking of bararato pala, anong barato? Libre. Sa pigigibo ni Ma'am Cheryl Brubio. Maray ni si Ma'am Cheryl Brubio, adi. Minsan nananaoki mga gulayo. Minsan may mga pigtatao pang mga pagkao. Mabuhay katabi Ma'am Cheryl Brubio. Ano nga yang barato? Libre. Minsan nga ni nakakahapit man ako kudi day ako nalulugaran digdi na nga yatay ko nga digding pipino. May gulayan ka nga digdi. O libre tabi Ma'am Susan Buban Nabor, kapitana dyan sa istansya. Good morning. Oy, pasensya ka na tabi kaphat, nag-imbitar si kapitana dyan sa istansya kang piyesta. Kaya lang baga sabi ko na nga ni da ko mangako bihira man kita mamista. Pero pigalat ko kuta su pasyaron. Kap, igwa patabi lamang dyan na tada. Maski so pwedeng initon. Initon ko na sana. Kaso rin so pista sa istansya. Dyan sa Malinaw. Alo, yun na nga niya so pista. Ay, pangyari. Oy, mga tugang, salamat po. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse kang siyudad din Tabaco, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Iyo, bako sa waiting. Good morning kay Boss Bam. No. Dakul pa ang tada, sabi ni Kapitan. Pagkaray baya tabi ka. Day baya tabi kapitana pagpapara pagpara balo-balo ako, tamadyan talaga ako.
Ako dahil akong hilig mamista, pero kung mga araw kayo ni bako naman pista, pwede na. Takong may tada pa dyan, o maski so nagakod-gakod mo dyan na pwedeng sabawan, pwede iya. Igwa ngaya digdi, nagagakod ngaya, kudi ngaya, nakabuhi. Yan sana ngaya tabi ang problema, kapitan. Sige tabi ha, Kap Susan na po. Good morning. May nakaulay akong taga-istansya. Urugmaon da tabi kap sa mga taga-istansya. Tadakul sa mga activity kang piyesta. Igwang pa-concert niya susaro. May pa-concert man susaro. Ako yan ang maura. Back to back. Pagkatapos nga kan sarong grupo, Director Edwin Peralta, angat baga, angat sa lahat, angat permi, papahiton man kan sarong grupo, pa-concert angat, saro man mapa-concert man. Yan ang maura. Orog mahon sa mga dyan sa barangay istansya kang Malinaw. Ayos nga, magmahon nga sa pista sa mo. Magmahon nga sa pista sa mo. Mala ngayon, may nagbarakaya. May nagbarakayan na tabi Director Edwin Peralta. Grabe nga yung kaugmahan. Pangyari. Sige tabi mga tugang yan ang satuyang mga katuwang sa programa. Alas 7:43 na tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. Oy mga tugang ha, aramon ta daw tabi mo nan magiging kamugtakan kan satuyang panahon ta. Naglaog na sa par si Bagyong Helen. Aramon ta mo na tabi sa Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron muli tayong update regarding pa rin sa ating monitor na si Tropical Storm Helen with international name na Pulasan at sa southwest monsoon or habagat na patuloy pa rin na nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa. Pumasok po kahapon at around 6:30 p.m. itong si Tropical Storm Helen. And as of 4 in the morning naman kanina ay nasa higit 1,100 kilometers ito east-northeast of extreme northern Luzon. Taglay nito ang maximum sustained winds na 85 kilometers per hour malapit doon sa kanyang sentro at may pagbugso hanggang 105 kilometers per hour. At kumikilos ito west-northwest sa bilis na 25 kilometers per hour. Base po sa pinakahuling track ng Pag-asa, inaasahang kikilos pa rin pa west-northwest ang Bagyong Helen. So ibig sabihin po, mamayang hapon or gabi ay maring lumabas na rin to ng ating Philippine Area of Responsibility patungo pa rin dito sa may southern islands of Japan and East China Sea sa susunod pa na 24 oras. Estimated location, mamayang hapon, 885 kilometers east-northeast of Batanes. And by tomorrow, nasa labas na ito ng PAR at 725 kilometers sa madaling araw. Base po sa pinakahuling track ng Pag-asa, napakalayo po nung sentro nitong si Bagyong Helen sa ating kalupaan. Ibig sabihin, wala tayong aasahang landfall or direct effect towards any part of our country at wala rin inaasahang pagtaas ng mga tropical cyclone wind signals. Mananatili rin po as a tropical storm sa susunod pa na 2 araw itong si Bagyong Helen at posibleng humihina ito ng bahagya dahil ito rin yung mga areas na dinaanan ng mga nagdaan na bagyo. Samantala, lumabas naman ang Philippine Area of Responsibility kaninang alas 2 ng madaling araw, itong si Tropical Depression Henel. Ito ay nasa may parte ng South China Sea at patungo na sa may central portion of Vietnam at huling namataan higit 410 kilometers west-northwest of Bacnotan, La Union. Taglay naman ang maximum sustained winds na 55 kilometers per hour at itong si Bagyong Hener plus si Bagyong Helen ay nagpapaibayo pa rin po ng southwest monsoon or habagat sa malaking bahagi ng bansa. So ibig sabihin, may mga lugar pa rin po na magkakaroon ng mga minsan malalakas na mga pag-ulan, lalo na ang kanlurang parte at sa may silangang parte naman, associated na rin po dito sa mga cloud clusters or kumpul ng ulap, ito po yung trough or buntot nitong si Bagyong Helen. Kaya patuloy natin i-monitor ito for possible formation of any weather disturbances. But at least for the next 24 hours, hindi naman ito magiging low pressure area or bagyo. Ito yung mga lugar na magkakaroon po ng mga paulan for today dahil po sa habagat
or southwest monsoon na siyang pinalalakas ng dalawang bagyo. Heavy to intense na mga pag-ulan pa rin ang mararanasan sa Palawan and Occidental Mindoro, kaya mag-ingat pa rin sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa. Meron naman tayong moderate to heavy rains or 50 to 100 millimeters na dami ng ulan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, and Bataan. Meron naman tayong mga light to moderate with at times heavy rains for today sa Metro Manila, Cavite, Batangas at natitira pang bahagi ng Mimaropa. So mataas po ang chance na magkakaroon tayo ng mga rainfall advisories and heavy rainfall warnings dito sa mga nabanggit natin na lugar. Asahan naman yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms ngayong araw dito pa sa natitirang bahagi po ng Luzon, ganyan sa malaking bahagi pa ng Visayas, lalo na sa Western Visayas and Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Northern Mindanao and Caraga. So make sure po na yung ating mga nabanggit na lugar ay magdadala rin po ng payong. Habang bukas, magpapatuloy yung epekto ng southwest monsoon. Subalit by this time, na nasa labas na ng ating par itong si Bagyong Helen and Hener, ay babawasan po yung mga pag-ulan at yung mga lugar na uulanin. Kabilang ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, Palawan, and Occidental Mindoro, kung saan maglalaro from 50 to 100 millimeters ang magiging dami po ng ulan. Patuloy na paalala sa ating mga kababayan, mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha sa mga low-lying areas at yung mga hindi typical po na binabaha. Possible din po yung mga flooding sa inyong areas. Possible din yung pag-apaw ng mga ilog at pagguho ng lupa sa mga bulubundukin na lugar. Lagi makipag-coordinate sa mga local disaster risk reduction and management offices for possible evacuation at makipag-ugnayan din sa inyong mga local chief executives for possible class or work suspensions. Para naman po sa severe winds or malalakas na hangin, dahil pa rin sa southwest monsoon, makaranas pa rin po tayo sa susunod pa na 2 araw. For today, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, and even Davao Region, makakaranas po ng pabugso-bugsong hangin. Habang sa Thursday or bukas, asahan pa rin ang gusty conditions over Ilocos Region, Isabela, Aurora, Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, down to Western Visayas, Negros Island Region, and Zamboanga Peninsula. Again, hindi po ito dahil sa bagyo, kundi dahil sa southwest monsoon. At apart from malalakas na ulan at malakas na hangin, possible pa rin po ang matataas sa mga pag-alon na hanggang 4.5 meters or 1.5 palapag ng gusaling taas ng mga alon sa western seaboards ng ating bansa. Pero nabawasan na po ito. Asahan yung 4.5 meters sa western coast of Bataan, dito rin sa malaking baybayin ng Occidental Mindoro, Palawan, northwestern coast of Aklan at malaking baybayin po ng Antique. Delikado ang mga pagpalaot sa mga lugar na ito, kaya posibleng pagbawalan po ang mga small sea vessels natin, habang 1 to 3 meters naman ang taas ng mga alon sa natitirang baybayin ng ating bansa. By tomorrow, possible po na bawasan yung ating mga gale warnings pa dito sa may western coast of Visayas at mananatili pa rin ang gale warning dito sa western seaboards ng Luzon. At yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ang next update natin regarding kay Bagyong Helen ay mamayang alas 11 po ng umaga. Ako muli si Benison Estareja, mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat Tabi Pag-asa. Yan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Thank you Lord. Salamat Lord sa mga bagyo harayo. Sana arog lang kayo ni Permi. Nganing salbado po kita. Oy kay Let Yap Agiri, good morning. Kay Sir Edwin Sistina, kay Noga Bukay Karen, good morning. Kay Mama Chermy Rodrigueza, kay Mama Liz Manlapas Kapos, Good morning.
pag nadadangog ko na ining kanta ni Joe Maricha, gari gusto ko ng maguli. Ha? Gari gusto ko na maguli pag nadadangog ko ini. Uli na nga ya. I can't think of a better Christmas. Uli na nga ya. I wish coming true. And my Pangyayari. is that you let me spend my Mga tugang 9 minutos bago tabi mag-alas 8 na pagkaaga. Dangogon ta daw mo na nito. Gusto ko na maguli. Gari gusto ko na maguli. Oy, good morning po pala sa mga taga 3rd District. Maswerte ang mga taga 3rd District dyan sa probinsya kang Albay. Taang sa inda dyan na congressman, si Congressman Didi Cabredo. Mariniparo. Mariniparo tabi sa indang mga kababayan dyan. Kada munisipyo pig bibisita. Lalo na pag may mga kalamidad tabi, Sir Willie. Pigriparo sa mga patrabaho. So ibang mga patrabaho tabi, Sir Willie, hoto nagkahurong kang. I can't think of Nagkahurong kang sa ibang mga patrabaho kang gobyerno. O di so kalikasan na so nagburuklo sa inda na ampaw so giniribo ninda da kabilya. Nagkahuroros baga kang baha. Kaya si Congressman Didi Cabredo dyan sa 3rd District, pag may proyekto, abang pigigibo pa sana, pigbibisita niya, pigreparo niya, kung tama o pigsusunod so pigaapod na program of work. Kaya ang mga proyekto bagay ko ki PW program of work. Kaya lang hanggang sa nadaman sa program of works, pagabot sa patrabaho, iba man ang pigigibo. Kaya dyan sa 3rd District, si Congressman Didi Cabredo, pigbibisita. Pigiling sa mga proyekto. Ano ba? Tama ba yung pigigiribo? Baka puro sa nabasod. Dakol sa nangayang basod ay siminto. Ay pang bakal. Kaya dyan sa 3rd District, dakol sa mga nagpapasalamat kang pagbaha-baha baga, pagparauran. Maray nga taigwan na kami nagdiki flood control sa paagi ni Congressman Didi Cabredo. O dahil na ngaya kami o kaya nabawasan na so baha digi sa muya. Da maurag pa so pakagibo kang proyekto ta yung ani yang perming pigreparo ni Congressman Didi Cabredo. Maurag talaga. Oy, dai Kuya Mox, magtipon ka na kipang paampaw sa mga inaanak mo. my wish Ay, dahil man kaipuhan magtipong kiampaw yan sa nababakal baga ang ampaw dyan sa saod. Pag tuminipon kita kiampaw, baka mahumil. Ang ampaw baga nahuhumil iyan. Igwa kaya na ang ampaw may bilog, may square. Ano ito? Bako square? Ano susunod? Sasaro kang triangle? Rectangle. May color pati ang ampaw. May color. Kadaklan kang color brown. Pero iguanan may color green.
Yo, may kung ano-anong kulor. Dahil tamang pwedeng pudkan, magtipon kita kiyang po, maumil iyan. Sabi ni Ma'am Tuason, pag-arog niya kan tugtog na nadadangog ko, gari gusto ko nang magtago. Ay kamantabi, madam magkatago ta. Diyan ka sa eskwelahan mo. Si Kong Didi Cabredo, pigbabantayan mismo ang mga opisyal kang barangay ang project. Yan ang maurag. Pigpapabantayan o kaya pigreparo ni congressman. Tapos sa barangay, i-reparuhon nindo, i-report nindo sa kuya kung bakong maray ang pagibok ang proyektong iyan. Arugan. Bako ito turn over na sana. Ito turn over. Bataan mga barangay officials man. Bihira man talaga magreparo si Ryan. Dapat igreparo kang barangay ta. Ngunyan, pag i-turn over ang sa inda, kulog nin pa yun inda yan. Ilinga, may mga proyekto kita hali sa gobyerno dyan sa barangay. Di ito turn over na sa barangay. Akseptaron man kang barangay chairman, mga barangay officials. Pag abot ki panahon, palpak palan sa trabaho. Bakong sindaman sa nasunag ka problema. Sayang po kang pira kang taong bayan. Dapat maurag ang pagkatrabaho. Bantayan po nindo, dapat pigsunod su program of works. Aram do, naman lamang ako kan Ma'am Tuason kang program of works na yan. So program of works, dahil man sinunod. Mala, suhagyanan. Ito sabi, rampahan. Mala, rampahan. Ginibong rusdusan. Sinayang sa nasupirak. Sinayang sa nasupirak ang taong bayan. Mala yan. Nakatiwangwang man girare. So, ginibo. Ngunyan ang plano da gabao. Gabaon da ta Gibbon Park. Gabaon da ta Gibbon Park. Sinayang sa nasupirak. Bagay mapirak man. Kaya saludo pa ako, kuya, kay congressman, sabi ni Charmy Rodriguez. Saludo ako kay congressman. Ayugon mo yan. Yan ang maurag na leader. Marini Paro. Ang ibabagang official ta. Tayo man. Madyan sa barangay nindo pag ma-eleksyon. Pag dahil naman ki-eleksyon, ano pa man. Ay, Ma'am Tuason. Dahil nga ni makaagi naman so naka-wheelchair. Imbis baga, ang design baga kang rampahan, dapat bako to ka doon na maray. O ano, katatok ka doon na maray. Rosdosan bagay ito. Pinaagi mo dumanan sa imong wheelchair, baka mainot ka pa sa wheelchair mong mahungkang. Pag pinaagi mo duman ang wheelchair mo, baka mainot ka pang mahungkang. Ay pangyari. Mga maurago nining karasuhan sa ombudsman, di ko di nata daw iya. Bagay, tigtotolerar. Pag tigtolerar mo, ay tayo man niya palang problema. Pigtolerar mo sa langgibo, di dur-diretso nga niya. Taday man niya problema, taday man kinagreklamo. Sayang, kampira. I can't think of a better imbis ko na itinauna sa nanindo ito dyan sa mga kabarangay nindo, ibinakalamang gibugas, nasiba lamang. Tapos ngunyan titiripakon nindo, titiripakon, gagabaon data, gibuhon na park, uto na. Kung tinaunin dito sa mga kabarangay dyan nindo, nagbarakal kibagas, di naisiba na.
Ay, ang tigkakasuhan mansa na sa ombudsman. So nagigibong tama. Baliktad na nga ni Lugod. Asin Riparo. Ay pangyari. Ang nadadali Lugod kunyan sa ombudsman. So mga tultol. So mga tarantado libre. Ay Sir Willie, ano na tayo? So mga tultol, mga tultol ang gibo, iyo lugod sunadi diskwido sa ombudsman. So mga tarantado ho, turo lukon. Turo lukonon sa mga tarantado. So mga mahabon. Inda. Ay, mga togang mapasko na 99 days na sana. Anong 99? 98 days na sana ha. Ano daw tabi? Tawan ta katabi ma'am tuwason ki assignment. Katotal permi ka man sa nayaon. Ika ang magpipid sa kuya kung pira na sa ng aldaw bago magpasko. Tabaka malingawan ko. May contribution ka na. Litso mas ka nga. Dakulo na nga niyang gibo ko sa skwilan. Tatawan mo pa kong assignment. Eling mo na eh. Sabi ni Charmy Rodriguez sa baliktad na bagangon yan. Kaya lugi na tabi mga matino. Lugi sa mga matino. Eling mo na yan. Kaya nga ni sa mga buaya, daina sa tubig. Rayao na tabi siya kalsada. Sabi man ni Mirna kasiya. Mga buaya. Yaon ay, Diyos ko na sana. Malingawon man pati ako, sir. Sige ngaya akong kakakapot ngaya kang baho. May baho pa ngunyan tabi, Ma'am Tuaso. May baho pa ngunyan. Ikaw pang baho ngunyan. Iba man garing baho ang pigkakaputan mo. Ay nga, nakakalingaw pala niya. Subuaya ngayon sa ubas na. Nakakapalingaw man ang gading para kapot kakibaho. Una ko, pag nagkapot kakibaho, permi mong marumduman. Paborito ini ni SM nila adtuon ang baho. Tapos ni PM Tony, paboritonan mga baho na iya. Ang nagkakaso patingon yan sa ombudsman so mga deklaradong persona non grata. No. So, ano yan? So persona non grata na dapat dai pagtubudan iyo lugod so tinubuda. No. Ay pangyayari. Digdingan ni tabi sa mo sa bakakay dai na reriparo ang mga tinampo tagrabi na tabi ang mga lubak-lubak. Iyo. Yan. Pare-paro nindo sa congressman nindo dyan. Siya ang congressman sa Bakakay. Pangyari. Alat ka lasutyo na pala. Di ma-break mo na kita ha. Break mo na tabi kita mga tugang. Tantad pag irestoryahan tata sabi digdi mga tugang. Si Governor Grex Lagmandaa ini baga kang nakaaging eleksyon ang linabanan kay ni Vice Governor. Vice Governor. Kundi nabakanti sa gobernador, so Vice Governor so naging gobernador. Ngunyan, ang sabi,
Nagpahayag na databi ni kikahandaan. Sa posibilidad atabing paglansar kay ni bilang gobernador kang Albay sa 2025 midterm election. Nagpahayag na daki kahandaan. Handa na daa para maging o kaya magkandidato para gobernador sa Albay. Si Governor Grex Lagman. Tatad pag-restoryahan tayan tapos suni baka lamang makuata daw si Mayor Shi dyan sa Malinaw. Maswerte sa Malinaw. Nakaresibig ki 3.7 million ayuda. Para po sa mga beneficiaryo kang so integrated livelihood program. Hali sa duli. Nakulaw natabang na ini. Bako na lamang hali sa pundo kang lokal na gobyerno. So igwasinda kay pampasweldo. Putunta daw kung sign ini mapapaduman na 3.7. Ta sabi so iyon iso pig deploy mamtuason sa mga eskwelahan, so mga bagong graduadong mga let passer na iyo ang matabang da sa mga eskwelahan. Iyo ini. Iyo na ini so dyan sa Malinaw. So ngay halimbawa ako let passer na dahil pa akong trabaho, di nag-apply muna ako dyan sa Dole, dyan sa munisipyo, tapos gari may per day manining bayad. Iyon na tabi ini. Sige ta, putunta daw. Maka-intraman lamang kita. Ngatalit pasir ka man nga. Yan sana. Sige. Alas 7. 7 minutos tabi lipas ang alas 8. Sarabay po tabi muna kita sa Orasio Imperata. Orasio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey
sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Magayunon, pinataraga, tapos kami si huminahangat, kaumahan, madiling. Oy, 14 minutos tabi, lipas ang alas 8 ni na pagkaga, Philippine Standard Time. Mga tugang mga kabayan, ang oras na yan na asin ang programa ng inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Sa lawas mo tunay kang prinsesa. Madali sa na yan tabi makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Isip mo minahanga.
Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang syudad ni Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. And kasabay taman dyan si ABC President Cup Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Diyan tabi ka mo magtaya sa Lotto. Bako sa waiting. Balik po mga tugangan sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidora Sinta Gariparo, ngunyang pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday. 18 na kita kang September taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano pa pigahalata tabi papadaan. Good morning kay Art Blanquisco Jr. Saka kay Ariel Gado. Kumusta ka mo dyan? Ingat po ka mo. Ibaad na magustuhan. Daro-diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang pagkamo. Ay, guyogon mo yan. So pagkamot, pigahalat palang tabi, Sir Will. Pigahalat pala ng pagkamot tadi. Balon ta daw kung yaon si Mayor Shi. Yo. Aramon ta daw ining naresibik kang munisipyo kang Malinaw na 3.7 milyon. Yo. Aramon ta ini kung para sa ini para sa ining 3.7 milyon na naresibi po kang LGU Malinaw, kang nakaaging aldaw ini. Aramon ta kay Mayor Shi kung para sa ini adi. Ta ang sabi digdi mga tugang para ini duman sa ayuda sa 129 na benepisyaryo kang dole o itong pigapod bagang Integrated Livelihood Program. Sige, nasa linya si Mayor Shi. Tama-tama yun si Mayor. Hapoton ta kung para sa ining naresibi kang Malinaw na 3.7 million. Mayor Shi, good morning tabi, Mayor. Good morning. Ay, Sir Mox, good morning. Pasensya ka na, tabirigla. Okay lang. Grabe ang ko kaya. Iyo. Grabe. Talagang ang panahon arog talaga kayan. So, Mayor, ining 3.7 million na ining naresibik kang LGU Malinaw, para sa intabi ni Mayor? Actually po, para yan sa Malinaw noon. Nag-profiling po kami last Hali-hali na po iyan na nag-profiling. Inot, ang matatawan ta po kayo ni si mga sa tuyang mga parapadyak. Okay. Mga karpentero. Okay. Iba po kita dyan yung barbero makaka-receive. Then, manicurista. Okay. Mga po kayan. And, iba po kita ni nagkapera po dyan na mga magurang na natawan ta po ng kaining livelihood program na sa mga child labor baga po. Iyo po. Yun. Okay. So, ongoing na po ining proyektong ini dyan sa Malinaw tabi, Mayor? Actually, i-download mo na po yan na kwarta sa LGU. Then, ito po mga tawong ma-receive. Hali na po yan na profile. Hali na po yan na validate kang dole. So, after po kayan, ibibid mo na po yan na sa supplier ng mga items. Kasi baka man po yung cash na itatao po duman sa mga sa tuyang mga recipient, sa beneficiary po. Kung ika para padyak, mara-receive mo, padyak po. Ayun, very good. Baka po yun. Baka po yan, cash. So, arog po ini tabi, Mayor, kan dating mga programa man, kang dole? Opo, sila tayo baga pong last year na ginibumi man po. So, iyan po iyan. Kung ika po,
So ikaw po nagtitinda, nagluluto ka kasi mga pagkaon. Ang itataw sa iyo, mga gamit mo para sa pagtinda. Kung may salit kang karanderia, kung ika barbero, ang itataw sa iyo, mga gamit mo para sa pag... So naramdaman ko kay ito kan nakaaging taon tabi mayor. So igwabaga sugari nasa padyak siya na parang food cart. Igwa magarara kay ito ngunyan. Ngunyan day po ka ito ngunyan kinaglaog. Okay. Oo. Last year, igwa po kita kaya na natawan. Dua ata po ito. Ayun. Oo. Depende kaya po sa tauman nindang laro. May mga dati na existing na po sindang negosyo na gusto talang madagdagan lang sa indang puhunan. Ayun. So halimbawa ngaya kung ako ngaya nagluluto-luto ngaya kisinapot, so posible akong makareceive duman pero arog ngaya kang kawali, arog kan lutuan, arog kan nang itatao kan dole. Opo, yun po yung 3.7. Okay, so bilog initabi mayor na barangay sa Malinao? Opo, bilog po yan na barangay. Nagkapira, iba po kitang taga-Bagatang Kinduang, Barbero. So, depende po duman sa na-profile ta po kang kasi hinagalan ta po kayo sa mga barangay officials. Then, after po kayo, binalidate po kan dole. Ayun, So, kaya nakapag paluwas na kiarog kening amount. Pero bako cash ang maresibin ninda? Bako po yung cash. Item po. Item. Ay, very good, Marayta. Pag-una ko nga ni Kenitabi Mayor, so, baka igwa pa din dyan ki Doliman ito, so, mga let passer na nagtatrabaho na ngunyan. Saan ito tabi Mayor hali, so, punduman kayo ito sa LGU o sa Dole? Haliman po yan sa Dole. Na taon-taon, igwa talaga kami talagang hingo kami matawag kita kang Dole dahil yan po yan napikitaw. Yan po government internship program na pigapod kan Dole na programa. So iyan po yan na GIP pigapod. Iyan ang mga beneficial po kayo sa mga aki na mga newly graduate, especially po mga college graduate na kag-graduate lang na mahanap po ng trabaho. So parang stepping stone po ninda. So kita po sa Malinao, siguro nasa 200 plus ang GIP ta po ngunyan. So more kadak lang po dyan mga tapos po ng education. So kadak lang po let passer. So ang ginibuta po tinauta po sinda sa mga eskwelahan para makapagturo po sinda or ano man pong trabaho sa school. So parang pig-augment kang LGU duman sa mga eskwelahan tabi Mayor sa mga barangay. Opo. 1200? Oo, mga 200 plus ata. Ay, dakul na din. Opo. Dakul. Ang sweldo ninda per day man? Opo, per day. 395 per day. Ayun. Maray na sa pirambulan tabian Mayor aro kaya? 3 months po iyan na po. So parang ang kontrata ninda parang 3 months. Opo. Ayun, very good. Then, go. Ang salary po ninda, ipig-download sa LGU, sa inda po mismo pig. Direkta na sa inda? Direkta po sa inda. Through Palawan, Emilio po pinukuha po ninda. Ano yan tabi, Mayor? Biyuan sa tulong bulan o kada bulan man? 15 day, 1 to 15 po. Ay, ayos. Po. Very good, Adi. At least medyo nalilate lang mga pirang simana, pero hindi man po nag-1 month ang ay, very good. Very good. Ining mga bago tabagan mga graduate, talagang nadidipisilan man ng pag-apply pa man. Nasa proseso pa sa pag-apply. At least digdi sa LGU, sa paagi kang Dole, makakatrabaho mo na sinda para maka-experience and duman man sinda ipapadara sa halimbawa kung let passer ka, duman kasi eskwela ni papadara. Ayun po, very good. So, and may gusto na ako iklaro ngunyan kasi iba po kita ning orientation sa tupad, almost 1,000 plus po yan. So, iyan po, sa tabang po kang ako Bicol, AKB. So, kita baga po ligri sa Malinaw, iba po kita ning mga coordinator. Na nagpo-profile po kang mga tao po sa kada barangay para mag-isip pagtupad. So, kami po sa part ng LGU,
iba talaga po kita ning nagkakapot ng mga tao na Yes. employed po sa LGU. Sa opisina po ay ang kampeso. Okay. Oo. So, ngunyan, nagkakaproblema dahil nagka-durobli ata ang tupad. So, day po, ang lista po na ipinasa po sa AKB o sa Dole po, day po nag-agi sa LGU. Kami po, dahil sayang man po yan, ayuda para sa Malinaw noon. So, open po ang munisipyo para magpagamit ng gabos sa mga ano po, like forward court. And niyaon po ang pagsuporta po, lalo na po ako dahil alam ko man na sayang mambaga po yan. Kayo baga, para sa mga taga Malinaw iyan, nevertheless, na kung ano man, kung say pa man iyan, kung say pa man ang grupuan, ang importante tabi, Mayor, so para sa mga taga Malinaw tabi. Oo. Ang magayon po kayan, kung po pwede po, ang coordinator kang ako bitong, dahil nga yung nagkakaproblema dahil sa kada pamilya, wala po kay mga nagkapirang magkakapamilya magtutupad. So, tuduban po sa mga barangay na pwede po mag-report sa barangay captain. Okay. Para kasi bawal po talaga iyan. Dapat sa sarong pamilya, saro lang po talaga matupad. So, since na siguro ang dole dahil system na nalista kang kada pamilya, so, kung maaraman po iyang kandoli, bawal po iyan. Okay. So, iba pa staff, iba pa balik ang kandoli, ang iyan na ayudang tinaukang tupa ay kandole sa tupad. So, para advice ko duman po sa mga tao, dahil nagkakararibok po ngunyan. Yan. So, kung kamo po nakahiling duman sa lista na orientation po ngunyan, makireport na lang po sa barangay officials o makireport po sa PESO office kay sa munisipyo po. Opo. Yun na lang po. So bali referensya na po ang sa munisipyo. Halimbawa, kung si Arog kaini na tawanan na kitupad, so i-report man nindo duman sa grupo kang AKB. So ang AKB kay na nagpo-profile din. Sinda din ang nagpipili kay ang tabi, Mayor. Opo, sa mga coordinator po kang AKB. Okay, so mas magayon mas malinaw baka lugod madamay ka lugod sa mga arog ngaya kaya na ngaya o si Mayor man nga arog ngaya kaya na arog ngaya kan may pigpipili na arog kaya apag arog bagatabi kan Mayor na beneficiaryo mga benefits na pigtataw dakol nag-iiriwal diyan nata ngaya ta si arog ngaya kay ni pinili nga ni Mayor day jang kilabot day jang ki pagkaaram si Mayor sa pagpili Day po. Kaya nga ang advice ko po duman, sa halimbawa may barangay po nag-report sa kuya na sa sarang pamilya, mga anong po ang matupad nun yan. So makireport na lang po sa barangay official. Bawal yan. Captain. Bawal po talaga yan. Lalo na kung dahil pamangkipamilya sa matupad, gabos sinda aki ito, bawal na bawal po yan sa tupad. Yugod mo yan, mag-arama ngaya, puros ma-resibi kitupad, di nakagulpi sinda kayan. Tadakulon panday nakatupad iyo. So, yan nga ni po ang Oo, kaya baga po digi sa muya. Ang profile digi po sa LGU sa PESO office po. Iba po kaming profile na ginibo. Ang kada barangay naghahanap po kami sa kapitan. Tama. So, ang kapitan po ang barangay officials oriented po iyang kang proyektong iyan natupad. Alam ninda kung ano ang mga bawal ang dahil pwede. Then go ahead tabi Mayor. Sa reporting po kayang kasi dapat kay po may report po after kang proyekto kang tupad. Ang barangay official po nag-agi na po kayan sa training kaya alam na po ninda kaya di man po sa mga coordinator kang AKB di man ako nagsasabi na makipag-coordinate sa barangay official. Sa bagay aram man kuta ninda iyan kundi ang pinakamagayonon ko ta bago sinda maglaog man dyan sa sarong munisipyo mag-coordinar mo na sinda. Kasi may profile na po ang mga barangay. Dahil na sila malipisilan. Kasi magkakaproblema man sindakan kung halimbawa na itaw ninda siya pwedeng ipabalik iyan. May guidelines man kayan, di ba? Opo. Ayun. So at least gabos lamang. So dahil pa nagkatarawan. Matawan po. Opo. Hindi magpararit. Iyo. Dali. Magayon ining piglilinaw mas magayon na malinaw tan mga arog kay nita. Minsan,
Sandali hata ibalik tagarari si Mayor. Balik rari kita tabi Mayor. Mas magayon ini tabi Mayor na piglilinaw ta di, nalilinaw ta. Yun ang pakiurong ko po sa gabos na naglalawag ng mga ayuda. Dahil naman yan pwedeng bawalon ta para man po yan sa tao. Tama. So ang pakiurong ko lang po, may mga coordinator po kita, makirespeto po sa barangay official. Tama. So, tama. Makipag-coordinate. Mag-agi po. Like example po sa Bagatangki, bata magharayon po ang Bagatangki. Nagbaba po si Kapitana, dahil ito man po sa problema kasi nagkakadoro-doroble. Ayan. At least so, dahil po sa iya nag-agi. Pero kung least, nag-agi po sa iya, may profiling na kaya mga kapitan ka mga arugaan. At least aram naman kan mga kapitan palanta, nag-training na iyan. Aram naman kung ano so dapat o dai. Opo. Okay, so mas magayon na arog kaya na at least gabos lamang matawan na magayon niya na arog kaan may benepisyo apuera kan sa mga pigtatawhali sa munisipyo so sadyan sa so at least may nagtatabang pang iba pero dapat iyon na nga niyan tawan so dapat day panatawan. Opo. Very good ade. Okay, so at least basta malinaw so mga coordinator man kang AKB yung ang kayan and baka pag-abot diyan sa orientation baka lamang tabi Mayor maayos yan. Po, sabi. Hapong kahulong ko po sa coordinator kang AKB. Ako nga, nauugmaman po ako sa AKB dahil ang kapos na coordinator, nagkukortesiya po sa opisina. So, magayon pong Magayon. So, yun na lang po siguro. So, ibang coordinator, makipag-coordinate na lang po sa mga barangay officials bago maglaog sa barangay. Very good. Okay. Sige, at least magayon tabi Mayor ta nalinaw mo iyan. Para iyan sa mga taga dyan sa Banwaan kang malinaw. Garingan gusto ko man magtupad. Actually, para sa gapon talaga po iyan na tupad na iyan. Sabi. Sabi nga ni kay may barkada ko, nakatupad na nga, member ka na nga kang purpose, nakatupad ka na, nakaaka pa. Sana all sa imo nagabo. Pero may mga iba pa. May individual, so SLP ba baga po sabi pagkatao yan. Nahiling mo na iyan. May iba, ang iba pong po ang pagkatao. Ito bagang sungaya akap so ayuda para sa kapos ang kita, di ba? Opo. Pwede man niya ako kita dumanta kapos man kita. Si Mayor kapos man ba? Kapos man. Pwede kita. Mas magayon na. So, para sa gabos, matawan na gabos. Bako susaro sana. Tabago kaman sana. So, ay kang aki na sana kan Diyos. Iyo. Okay, Mayor. Salamat tabi sa oras mo. Ambassador West tabi, Mayor. Igwa ka pang ipahayag ko tabi. So, dahil naman po kasi adyan na hapon, iwangan po kitang orientation pantupad. So, nagkapira pong barangayan. Almost 1,000 plus. Dakol. Ang ma-orient po sa orientation. So, yun lang po siguro kay Ponte na lang din diit na kooperasyon dahil siguradong medyo maribok yan kasi matao po. Diyan nagigibon sa covered court. Yes po. Okay. Sige, tabi. Mayor, salamat ton sa oras mo ha. Ingat tabi. Salamat nun tabi sa mo. Okay, sige. Mga tugang si Mayor Kapos Bilog kang Malinaw. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Di malinaw tama-tama so apunta may piglinaw masyurtiyon ang malinaw apuera kang perming natatawan kang dole so ito bagang sa mga let passer 3 months pa lang ang kontrata ka ito o dole ka ito ang mapaswildo tapos uning 3.7 million dole man pero ini ba ko inidampirak halimbawa ikatabi Sir Cassie William, barbero ka, nakasabay ka dumanalista ka, tatawan ka ki gunting. Sukray. Ano pa? Pigagamit kang barbero. Bako sa na itong tukawan kang barbero, tamal ito. No. So tukawan kang barbero. Mahal baga ito, sumagabat baga ito. So tigpupuro patumbama. Halimbawa kung ika para luto, yan, may kaldero kawali ka, may gas stove, baka lamang may tangki pa. Yan.
Duman yan sa 3.7 pero bako man pala ni cash. Yo. Comparable lang katambod. no. Tambod na kay Sir Cassie William. Okay. Magayon ini at least iyan bagang programa kan sa tuyang gobyerno. Hali bagan, ayuda po iyan. Hali sa tuyang gobyerno. Kaya maray dyan man sa malinaw maski si Sai open dyan kay Mayor si dahil kay politikang pigiriling dyan basta mabenepisyaran sa mga taga Malinaw. Open iyan. Tama man dapat arog ka iyan. May mga ibatabing lugar na porke ngayayaon duman sa ibong na partido dahil pigpapalaog susarong partido na imbis idaraman su proyekto kang gobyerno, su programa kang gobyerno. Mala nga ni may barkada ako na dahil man niya digdi naglalaog ang tupad, dahil man niya digdi naglalaog ang akap, kung ano-ano pang su programa kang gobyerno. Ang kapitan may niya digdi, yaon niya duman sa ibong. O di, ang naisakripisyo mga tugang, so mga kabarangay niya dahil naglalaog duman nga ni so mga ibang programa kan sa tuyang gobyerno, so ayuda kan sa tuyang gobyerno. Maray dyan sa Malinaw nagko-coordinar kay Mayor si marayon man nakahuron. Para ma-coordinar ka mo, makikihuron ka mo. Ano may tatabang mahapot si Mayor. Ano may tatabang ni sa Indo. Pwede tabi makigamit kang covered court. Okay. Pero aram naman iyan kan mga coordinator ko na konsisaysa na ang kwalipikado na iyo ililista ninda, iyo ang kukuahon. Kaya mas magayon ito yung sabi ni Mayor na kung pwede, sa mga coordinator, makipag-coordinar ka mo sa mga kapitan, taigwa na sindaki profile ka yan. Takunday ka mo makipag-pudkaan, makipag-coordinar sa mga barangay officials o kaya sa mga kapitan, kung sisay-sisay sana dyan ang ilista rin daw. Bawal man magdoble. Bawal man tabi magdoble. Ngayon nakatupad ka nagkasu duman sa ibong. Halimbawa, nainot na sutupad, recipient ka nakantupad duman sa ibong. Tapos matupad ka. Di parehas man sa nahali sa gobyerno. Ayuda tabang hali sa gobyerno. Kumbaga, pigloko mo ka sa gobyerno. Dahil ka man pwede magdoble. Bawal nga ni. O ngunyan, pag nagdoble ka, pwede yan nabawiun sa imo. Kaya magayon ko ng programang ini, kung halimbawa man ang gaday ki may magduro-duroble, gabos talaga halimbawa kung sige sana ang patupad, sige sana ang bulos kang ayuda kang gobyerno, gabos tabi matatawan. Pati ako. Pati ako. Taday man nga ni ako piglilista. Takunday nagduduro-duroble ngaya. Baka nakasabay naman ako. Tapag giniling niya duman sa listahan, ayun na yung pala niya si Mokso. Iyon na sa nanday digdi nakaresibi. Gabos na kabarangay kini, may akap na, may tupad pa. Mahilig ba na sa profile kang kapitan? Galing nga sa barangay ko, si Mox na sa nanday natatawan. No. Bako? Ayaw man ang gadadi. Magayon. Tang nakakaaram kang pag-apod kaya. Pag-payout kaan, siyempre si kapitan. May record din iyan kasi kaipuhan mo yan ma-justify na supira hali sa gobyerno na resibi ng gad ni Arog kay ni. May dokumento iyan. Paano duman sa dokumento kung nakatulong bisis ka natupad?
bawal man iyan. Diyan nga ni sa orientation, ipapasabot iyan. Kaya nga ni may orientation. Ika ngayon nakalista ka digdi, kung nakaresibi ka na, magtaram ka na. Magtaram ka na, tanganing day kita magkaproblema. Ngunyan, kamo man dyan sa barangay, kung halimbawa sukataning nindo nakalista na naman, i-report nindo na, yan nakataning me. Nagtupad pa sa nang ka nakaaging bulan, matupad na naman ngunyan. Bata nag-iiriwal baga pag-arog ka yan. Nag-iiriwal talaga dyan sa barangay na kamunasan na ngaya pirme. Ang aki kang Diyos, haranihon ka mo pirme sa dapog. Lalo na pagharanihong kakikapitan sa mga barangay officials. Ang iba nga ni, sabi kang kapitan, iko aso mga paryentes niya. Pero, huni ang hururon ha. Huni ang hururon. Ang kabanga kang tupad mo sa kuya. So kabanga sana ang magkukuha mo. Ano nga ya? Gusto mo day? Takong habo mo itaw ko sa iba. O di, mapatol naman sa naso. Kanogon nga kayan. Kaysa mawarang ka, so at least may kabanga ka. May kabanga si kapitan. May kabanga si kapitan. No. Diba, wag araw kaya? Maski pag-payout ka yan, siyempre, resibihon iyan kang recipient, so nakalista. Pero may agreement iyan kasi kapitan. Ang pakakuha kang pira, maghilingan niya kita duman sa likod kang maabaka, itao mo ngayon sa kabanga. Tapag day mo tinaon sa kabanga sa day ka na makautro. No. Alimbawa sa barangay may 10. Alimbawa may 10. Di pira man ang nakukuha dyan sa tupad. Mag-10,000 man. Yan ang problema. Yan ang ano ko. O yan, day taaram. Kaday man kita nakaresibi pa kayang kaya eh. Halimbawa, halimbawa tanan sana na 10,000 ang kada saro. O 5,000 sana ngayon matatanggap mo. So 5,000 ki kapitan. O di sa 10 pira na. Sa 10 pira na. Ayos si kapitan na di. Tako baga ngayon malista sa imo? Takong buwako por dahil sa kuya, di ka man makasabay dyan. Ano ngayon gusto mo? Pero sa imo na ngayon subado na tigtatao. Alangan man na pati sa uniform kanto pad banga pagka mo ni kapitan. Pangyayari. Pati nga niya sa uniform, baka pagitakap. Saan mo na nga ito so tigtatao nga yung uniform. Pati sukalo. Saan mo na ito? So, payout sa na. Baka nga kita. Minatugot naman sa natasayang man baga. Kaysa mawarang ka, kaysa zero. Di ba? Yan ang realidad. Pero dahi taman pigagabos tabi ha. Dahi taman pigagabos. Ini may mga istorya sana na nakakaabot man sa sakuya na arog pala niya kaya ng pahit. O di maorag si kapitanin daw. Adunungan mo ngayang gusgos na kami digdi sa posisyon ming ini. Kami ngayon masaruan pa nindo. Ang itawan man sana sa diring tao niya, tapag bako niya sa diring tao, baka mag-usip man agad, mabuklo siya, rimati siya. Baka, yan tabi mga tugang ha. So at least mga tugang, igwaki
mga arog kayan. So magayon na bareta ta padagos ang pagbulos kang ayuda hali po sa satuyang gobyerno. Pero yun nating sabi na ilag sa tama. Ayuson. Nga ni dagi may magkaribok. Ha? Pag day inayos kaya nagkaribok. Natata nagkaribok. So iba kaya nagdudurudurubli naman. Nagdudurudurubli naman. Kung tawanin do, so day pa nakaresibi dyan, tawan naman tabi nindo. Dangan ninding ribok. Nagkaribok man sa na yan. Pag si Pedro nga ya, arog kay si Sir William nga ya, nakatupad pa sa nakakaaging bulan, nagtupad na naman ngunyan, ay dalagan ribok yan. Ano nga ya una nindo kay Sir William? Siya na sana ngayang akik ang Diyos. Okay, sige mga tugang, 14 minutos tabi, bago po mag alas 9 nin pagkaaga. Break muna kita ha. May naipit pa kitang commercial. Madali sa natabi ni. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey. Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Riparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na kita mga tugang. 10 minutos tabi bago mag alas 9. Ang oras na yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Oras na yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Balik po mga tugang. Madali lang ta igwa kita ki signal sa luwas. Nasa linya si PM Tony. Distribution kang school materials sa Pigsa Sagibo o isa Sagibo po sa Banwaan kang Bakakay. Sige tabi mga tugang, aramon tatabi ang detalyes kayan. Aramon tan detalyes kayan kay PM Tony alas 8:51 na. 9 minutes before 9 o'clock. Sige, kuwanta na tabi ang linya ni PM Tony. PM Tony, maray na aga sa mo, please come in. Yes, tabi sir mo. Good morning. Diyos, maray na pagkaaga sa tuyo mga palanta by maray-rahay na ang panahon din tabi sir mo. Eyo, okay na. Nagtataga tagiti pa man, pero okay na. Duman nga ni sa may parting tiwi, may nagbaralad na. Roger. Dinagpunpo na, tanagurang. Eyo, ayos na. Sige. Ayos na. Bueno, tabi sir mo, sa mga tugang pang informasyon, ginibo kasong ang distribution of school materials. Dumantabi sir mo sa to the various school digitabi sa Banwaan kan Bakakay. Kung tabi sir mo, sa kulang kaugmahan kan mga paratukdo kan mga principal na sindatabi sir mo, maging beneficiaryo tabi kaning programang ini. Ining school education program under SPF program. Kung sa intabi sir Mox ang mga eskwelahan kasukapon duman sa South District, nakareceive tabi sir Mox ng mga school materials, siring tabi sir Mox kan sarong flat screen TV, apod kini cabinet, ano pa ini stand fan, water dispenser, printer, Canon DLSR camera, iyan tabi mo ipapaki inco generator, and mga pintura tabi sa mo. Very good ade. So at least nakulang tabang andyan sa mga eskwelahan. Roger to that. Nakulang, sabi ko na nga nakulang pasalamat and kaugmahan ka mga paratukdo, maging ka mga principal. Sa ini kami sure Mox na mga ipinag-distribute ka sa hapon, nakulang nakatabangan, lalo na yung printer. Aha, yan. Number 1 yan na nagagamit. Para mo bagang na panahon, dapat makasabay naman kita sa pagbabago ka. Kumbaga, dapat latest, high-tech na. Lalo na yung sure Mox na mga yaon baga dyan sa may party kang islang islang party kang Bakakay. Haday na magdidipisilan sa yung mga kamaestrahan na halimbawa ka, maprint ka pa sa sentro, ngunyan, ikaw na sindang magagamit na printer, doon ang sa indang eskwelahan. Sa inali tabi yan, PM? Initabi Sir Mox, under kang ipinag-apod na School Educational Fund, currently is effort tabi Sir Mox, in Mayor so sa under yan sa local government pa rin. Roger, fund ini kang LG yung fund ini na ginamit digde, pero through the effort of Mayor Edsel Villesa tabi Sir Mox. Iyo ta apuera kang kulang man so MOO ibaga kang mga eskwelahan dito yun man sana. So at least tabang na lamang yan duman sa mga kamaistrahan
Roger. Kaya kasuhapon, maugmahon sa mga nailintas sa mga paratokdo na nag-recipe kayo ni na mga school materials, lalo na sabi ko nga magagamit nila sa sentong mga eskwelahan. Ta ang pagturo bagangon yan PM, TV na ang gamit. So smart TV na direkta na igwa ng internet. Yako, magayon flat screen pati bako na so sa bagay din naman ngunyan makakuha man ang kan may may lubot-lubot. Grabing espasyo ang ikaon. Gani maluho kapag ito kanila na maraiya na flat screen ta. TV bagatid ano sa nandiyan sa green board, ayos na. Kaya iyan and also so sa maabot ng mga aldaw sa mga iba pang mga eskwelahan ang matatawanan man kinsiring kaning abot kini programa. Gabos na eskwelahan tawan kaya ni Mayor Roger. And ang pagkaramdam kani yearly tatabi ni Sir Mox. Very good. So at least may inalokar ka rin pundo para dyan. Roger, may pundo na ipinakalukal sa siring kaning programa. Saro sa mga problema kan mga teacher, yan mga teacher, nag-loan iyan para sa ng laptop. Importante yun sa laptop. Roger to that. Personal iyan kan mga teacher. Ang problema nila sa printer. Yan. Yan. Ang printer dapat maurag. Halos iyo ang nagagamit. Jesus. Rim-rim na kupon ban ang tigagamit kayan. So isabay na dyan sa mga school supplies arog kan na yan na bond paper. Yan mga importantehon dyan. Kasabay naman sa very good. Ayos. Kasabay naman din. Mientras tanto tabi Sir Mox sa iba pang mga istorya digdi mangyay sa banuan kan baka kayalbay ngunyan na taon lalauman naman na mapunan tabi Sir Mox ang renovation kan baka kay Municipal Hall municipal building digdi ini tabi Sir Mox phase 2 gawid ini sabi ni Mayor igwala ya ulas budget may pinaghalat nila na dit na dokumento para mapunan tabi Sir Mox ining pag-renovate kay tabi na Balakakay Municipal Building. So under i-renovate pala niyan. Roger, medyo may kalumaan na sa structure. Medyo pitong tagduan naman sa iba. Kaya tuhan na i-remodel gate ini. Kaya ngayon na taon, dahil ni matapos na 2024 na dahil ni mapunan tapos mo. Very good. Sige. Kaya yan, kasi ni Papa, ang mga nilauman nigi sa Banwaan kan Bakakay, ngunyan na taon 2024. Para sa mga duwag na istorya, halit sa kwento kasi yan, Patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasalog Kang Bicolano, third line. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas tree. Okay, sige tabi mga tugang. Tomorrow, un minuto bago magalas 9. Natatanawara so monitor ko. Merry Christmas and a happy Sandali ha. holiday. This season may we never forget. Okay, sige tabi mga tugang. Digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Miyerkules 18 kita kang September taon 2024. Sa pangaran po kang mga nakasabay ta kasubago si Mayor Shika Pusbilok kang Malinaw. Nakasabay taman si PM Tony dyan sa luwas. Sa pangaran man po yan kang sa tuyang mga taga-suporta, mga katuwang ta sa programa, yaon dyan ang MVY Dorm
Dormitory kay Madam Maylin. of our Savior, Siyempre kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. of like that starlight on that first Christmas. Kay City Councilor Riner Bursik Antabaco. Christ the child Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot. rejoice, Mayor Shi Capos Bilo. sing a Christmas carol with one. Siyempre mga tugang kay ABC President Cup Art Abila. Kang Malinaw. Thank you. Sa Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat ma. Merry Christmas, Sa pangaran tabi ni Maestro Neil Adto ng Samoya pong Station Manager. season may we Sa pangaran po ni Dogabos mga parantabay niya to pakishare na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. want to go. Param na po muna ang sa indong lingkod. Ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye! The love we have for Jesus. Let Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. be always in our hearts. Serbisyo asin Riparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World